Nomadic tourism utawi pariwisata temporer majanten akéh karuruh ring pungkuran puniki, napi malih majeng generasi milenial. Pariwisata sakadi puniki katureksain jagi sayan nglimbak kawéntenané ring Bali. Pelaku pariwisata I Déwa Putu Susila maosang, makudang-kudang genah ring Bali, majanten dahat becik nglimbakang pariwisata antuk konsep nomadic tourism, silih tunggil ipun ring Kabupaten Tabanan. Wénten makudang-kudang genah sané prasida kalimbakang pinaka nomadic tourism. Genah wisata ipun majanten antuk kaluihan pakantenan palemahan utawi instagramable saha durung madué akomodasi wisata sané permanen, santukan genahé nénten prasida kawangun akomodasi permanen. Sakadi nomadic tourism sané prasida kalimbakang ring wewidangan Jatiluwih utawi ring wewidangan Danubuyan. Yéning ring Jatiluwih, pakantenan palemahan ipun tan sandang sangsayang, nanging sarana panegep ipun kantun kakantenang kirang. Mempertimbangkan dari sisi geografis, bahwa Tabanan itu dikelilingi oleh pegunungan dan pemandangan alam, dan yang selama ini memang menjual, dari sisi turisme ada menjual pemandangan alamnya ya, artinya yang memang itu karena karunia Tuhan sehingga menjadikan Tabanan itu kota pariwisata. Sehingga kami perlu mendorong pemerintah Tabanan untuk mengembangkan sistem nomadic tourism, karena nomadic tourism ini bisa diterapkan khususnya di daerah-daerah tujuan wisata yang berbasis alam seperti di Danau Beratan, Jatiluwih, kemudian daerah-daerah lainnya yang memang mempunyai khas daripada wilayah Tabanan. Manut Déwa Susila, wénten tigang parindikan sané patut kauratiang sajeroning nglimbakang nomadic tourism, minakadi aksesibilitas, amenitas wiadin atraksi. Sapunapi genahé mangda dangan karuruh. Amenitas mapaiketan ring kawéntenan akomodasi. Ring akomodasi nomadic tourism, kawéntenané nénten permanen sakadi pariwisata sané ketah kapanggihin. Anggara Tana, Bali TV.